ubundi kugushaka kugandagura ujya mutambukanyi wa nyine cyubahiro Tshisekedi bagomba gucanishamwo abazarendo canke banacanishamo banashaka n'igisirikare cyacu cy'u Burundi uti mu buryo buki kumburiyo bishika bakatenya kuri objectif yabo bakamugandagura sivyo nkuko babiteguye bari kumufotora bamusize igifobya c'amafaranga imbere amadolari bajya nyene bagaca basimbira ku mbungagurukana bumenyi bakavuga bati mu gihe abazarendo bariko basiga ubuzima ku ma front line bagwanira igihugu batari kubana bihembegwa Tshisekedi we ariko aja kunyegeza amafaranga mu bihugu vya Amerika noneho bamugambaniye kubera ko bamuhinyuye gushika ubu hariho abantu bagiharira yuko atari agatsiko ka FPR inkotanyi kashatse kubikora mugabo ibimenyamenya byo ramaze gutangwa ni byinshi byaragaragaye deja haramaze no kuba mentionné uriya mu sirikare okipete rya colonel wa RDF ujya mu attaché militaire hajya muri Leta z'Ubumwe za Amerika haranagaragaye n'ijya modoka ya ambassade none ijya modoka ya ambassade yari yagiye gukora iki tunazirikane ko première dame y'u Rwanda burya ntiyari yaratumiwe oya ninde mu diplomate bari kubararinda mw'ijya hotel kandi bobo ijya hotel bayirayemwo avant que première dame wa Congo ayizamo tugenda kuri Kizito mwene Kizito bamugandaguye gute Kizito baramugandaguye baraheza bambuyesha ngo yiyahuje ishuka umukarateka afisa madana ngahe yo kwimvira ko yahoze ishuka abara defu nabamesha bakubwiye umuntu mubi kajya gatsiko FPR inkotanyi nibashikishe. Yes bakunzi ba Gatech TV, this is Mr. Vibe. Mr. Vibe niko hapa papa kabisa imisi myinshi ewana twari twaburanye kabisa ariko murameze neza bwana Musesango ashaje urabona ko meze neza ntaco nagiriza Imana kabisa musaza ntaco tarankorera yakagomba kunkorera ego ndabibona manura gato iyo mikro babona ivyo bintu okay ako gapira karakubiriye asante sana yes B4 ariko iryo zina kugira ugiyumvire wagize inspiration yi bo ubujya iri zina rero ririmo amabanga akomeye bamwe bavuga ngo ashobora ko ari Burundi information abandi ngo Buja information mugabo siko biri gihishura rero abandi haragiye ko ndarihishura vuba cyane ariko nzobihishura okay nta kibazo ariko uraberewe asante sana uragize neza were wamuza muri new look twe ntabwo dushaka batumenyera ubundi dushaka batumenya mugabo batatumenyera okay aba kumenya ariko batatumenyera yes ubu ntukirinda kwidondora vraiment oya haza harabaye muhira kuri ya Gateka haza harabaye muhira sasa rero jewe nakuzanye inyuma y'abantu benshi bavuga bati turondere Musesanguzi nta majambo menshi ubona yavuzwe kwihakwa ryo kugandagurwa kwa nyene cubahiro umudamu wa Tshisekedi yes duha makuru byagenze gute bo ajyana makuru novuga akomeye cyane mugabo abasesanguzi batandukanye basesangura kutariko kabisa kubera ko harabavuga ngo agapfuye kabazwa ivu iyo abateguye umugambi bashika ku ntego zabo kumbure ngo byari kuba birangiye mugabo siko bimeze ujya wari umutego ukomeye cyane gose kurusha uko twavyibaza kabisa ujya n'umutego ukomeye cyane gose gusumbuka abantu bavyibaza uti gute urabona byari bije kuba mu gihe turiko turabona intege nke cyane gose
ku ruhande rw'igisirikare bita ngo ni ca M23 urafopos nakubwira ati M23 sindacemera mugabo ubu ndacemera gute rero kubera ko M23 ubu iriko iragaragara kare hagaragara RDF gusa M23 yari mere muri RDF mugabo ubu bageze muri nankana RDF yacita mu ikona M23 M23 tukora batamba ku muvyimba rero Wasiko batamba ku muvyimba bagomba kwigira abantu abatananirwa bigira babandi batagira esheke niyo mpamvu atakintu na kimwe bakora mu buryo buri direct nka RDF barondera uwo biheka mu mugongo ndashaka guhorora nka buri canke butatu duhere mu bundi 2015 ninda tazi ko ijya kudeta yatswe kuba yari yategwe na RDF nta utabizi ivyo na bon peut-être ngira wewe muga abantu benshi barazi ko ijya kudeta yari yateguwe na RDF harasohotse n'amajwi wanashaka ya Kagame arikatuka abarundi yari yahaye idiri ababwira ati mwebwe narabizeye ndabaha inguvu zose zishoboka mugabo murananiwe tu vois atari na aye OG wanashaka n'uwasohoye ayo majwi yarahunze untakiri mu Rwanda wayafashe kuko baramuronde ngo bamugandagure sivyo so kudeta imaze gufairinga ntabwo bavuze ngo na RDF yananiwe bavuze ngo hananiwe abateguwe kudeta babandi bayiproclama ngo nibo bayiteguye no kuvuga RDF niyo yananiwe mugabo siyo yamaramaye no ngaro muri Kongo irane domeme bahisemo kwibatiza bigira M23 ubundi yari RDF babonye rero bageze mu mazamira abagabo bageze ibintu bigeze wandabaga RDF itanguye kugira iki kwiyerekana kugira ngo yikure mu ba M23 bo bisubira iwabo mu Rwanda hama M23 itega umutwe nk'umumobwa ariko M23 bavuga yuko abari bayishigikiye basa nabaheze mbega muri ico gihe uvuze yuko u Rwanda rwasohotse ni bande basigaye yo rero kumbere ngira ngo ekanze kucishura mu kanya ntangure mpeze kwishura kino ca cumutambukanyi wanyine icubahiro Felix Tshisekedi sivyo ucandika ahantu ucibagira ujya rero n'umugambi ukomeye cyane kandi muremure nenda kubwiye ati rijya gandagurwa rya mudamu ryateguwe mu gihe hagaragaye intege nke mu gisirikare ca M23 baca bategura plan yo kugira ngo bacanishemwo abasirikare batumye M23 inanigwa kugira barabe ko bashobora kongera agatege umuntu acebaza ati none kugandagura umutambukanyi w'umukuru w'igihugu bihuriye hehe no gucanishamwe abasirikare bari kuri front line ibyo ngenda kubwira nti bisaba ko umuntu akoresha ubwenge cyane sivyo ubundi plan ingene ziba zimeze bajya abantu bakora uziko nka wewe mu journaliste Mr Vibe bashobora kugukoresha kugira ngo baze kwica nka Emmanuel Macron par exemple nka wewe birashoboka sanzwe nyene yes wewe kandi nawe bakagukoresha utabizi ukazokwisanga uri mu mvuto bajya bakora ikintu bita ubwicanyi bweranda crime parfait niko babikora ubundi kugushaka kugandagura ujya mutambukanye wanyine icubahiro Tshisekedi bagomba gucanishamwo abazarendo canke banacanishemo wanashaka n'igisirikare cyacu cy'u Burundi uti mu buryo buki hajya kumburiyo bishika bakatenya kuri objectif yabo bakamugandagura sivyo nkuko babiteguye bari kumufotora bamusize igifobya c'amafaranga imbere amadolari bajya nyene bagaca basimbira ku mbungagurukana bumenyi bakavuga bati mu gihe abazarendo bariko basiga ubuzima ku ma front line bagwanira igihugu
batari kuba nabihembegwa Tshisekedi we ariko aja kunyegeza amafaranga mu bihugu vya Amerika noneho bamugambaniye kubera ko bamuhinyuye bagaca barema ko swati yagandaguwe n'abazarendo canke abo muri leta yiwe kubera ko ngo yo barika barako amafaranga umuzarendo bohereza iyo foto ati wabonye ingene vyagenze burya yaratwaye amahera ku makonti yo hanze wewe nturi kurahembwa uri kuragwanira iki ni bangahe boguma kuri front line ni bangahe no kuvuga rujya rupfu iyo ruba rwari rusubije intambara itoto byari kongera gufata ubundi mwanya munini wo gutahuza abazarendo yuko ari binyoma ari nibihimbano bajya abantu umwanya n'umwanya baguma muri laboratoire bategura imikenyuro iyi niyi so dernièrement warumvise umwubahwa wa hano mu Burundi umuntu yavuze ijambo ntatekereza ko yovuga yavuze ngo ntabona impamvu igisirikare cy'u Burundi kiri ku butaka bwa Kongo umwubahwa ani Agathon Rwasa avuze iryo jambo ngo simbona impamvu dabo yavuze ngo ntibanabonekana yongera abantu ntabona n'impamvu ntatawura impamvu bari ku butaka bwa Kongo iryo jambo ugerageje kujyanariza riraremereye cyane utiriremereye gute iri jambo riraremereye kubera iki wenye nubwiwe yaragwanye na RDF Agathon Rwasa agitwaye paripiote FNL barahanganye ibitangabo byinshi cyane gose arabazi cyane gose arazi imikorere yabo aho binagorere no gutahura burya Agathon Rwasa abanyena babisa nk'abo umenga yaravugiye ku muri mbati n'imigwanyereye uzi ko bamwagirije genocide burya baramwagirije ko ari we yagandaguye abanyamurenge mu Gatumba wa mwaka nivyo nkunze kuvuga ubu vyoshika bagashika ku butegetsi nkuko bavyifuza hano mu Burundi wibaza ko batoduza kese yujya mutama yujya muba boyiduza ariko kugira ngo amucunyishe numvirije kijya kiganiro bwana Musesanguzi bisa nkaho yaragacishijemwo kiya kibazo habona ati jewe mvuze kuri no ruhande ariko ntiyerekanye ko ari ku ruhande rw'u Rwanda none iryo jambo yavuze yuko adatahura impamvu abasirikare bundi bari ku butaka bwa Kongo ujya n'umunyepolitike ntapfa kuvuga ujya n'umugeranye na jewe cyangwa n'umugiriranye ko iri jambo ryose avuga rigira uburemere bivuze ngo kuba abasirikare b'u Burundi bari ku butaka bwa Kongo no kutahaba ntacyo bitwaye bakagomba kuba bari ngaha mu gihugu kubwiwe mugabo tugerageje kwanariza ijya mvugo mu gihe natwe tuzi ko bari ku butaka bwa Kongo kurinda imbibe z'igihugu cacu nyene icubahiro nawe akaba yaravyivugiye ko tuzi neza ko bariko bagwanya Kongo bashoboye kugira réussite yo kunesha Kongo bakayigarurira bazoca baza no kurasa Burundi none tubareke bafate Kongo kugira ngo tubagwanirize hano iwacu narabivuze neza n'umunyepolitike burya we afise imikenyuro yiwe yariko ashaka gushaka ko mugabo nka jewe nk'umanaliste nzi neza ko bamugeretse ku icaha c'ihonyabwoko yakorera abanyamurenge burya vyoshika bagasubira gutwara igihugu ujya mu kumucunya mu kumushira hasi cyane boduza ya dosiye ko yishe abanyamurenge mu Gatumba Agathon Rwasa yego no kuvuga abanyarwanda kandi ntiyose yakuvuga abanyarwanda ntaco bomufasha abanyarwanda bafasha nde Agathon Rwasa bo muri politike nta mwansi w'ibihe byose abaho nta n'umukunzi w'ibihe byose mugabo kwibaza ko ubundi uvuze abanyarwanda tuze tugerageza kuba précis nibaza ko ashitse kuvuga agatsiko ka FPR Inkotanyi sivyo kuvyo jewe nibaza agatsiko ka FPR Inkotanyi kwibaza ko koshobora guha inguvu Agathon Rwasa sindavyibaza n'ingene yababijiji yashu akiri mwishamba ko bo muha inguvu kumbura bashobora kumuha inguvu kugira senye CNDD-FDD
mugabo apana kugira bibaka igihugu. Barashobora kuzimuha amaze gushikira igihugu baca baduze ya dosi. Bajya niko bakora. Uyandi majambo umuhanuye iki? Bo ujya arandengeye cyane gose. Ni umuntu mukuru pe. Umugabo ni byiza ko boza barahaga valeur amajambo bavuga. Surtout iyo bari kubitangaza makuru. Kuko bajya nta jambo na rimwe bavuga umuntu adaha agaciro. Yes. Nta jambo na rimwe avugira ku gitangaza makuru umuntu adaha agaciro. Kandi iyo avuze ijambo kumbura ntarisobanure twebwe tuyisobanura uko tuba tugomba. Bivanye nuko naryumvise n'umwana naryumvisemwo tuyisobanura uko tuba tugomba. Nico nagomba mvugiye urumva ntitwakwemera 100% kuri ivyo musiguye. Nuko atarabisigura. Oya ubundi je nsigura ivyo yavuze. Kandi nazi n'abadukurikirana bararyumvise. Harimo n'aba analyste benshi. Duhurire muri commentaire. Yes. Tubandanije kuri no mudame wa Tshisekedi. Mwavuze impinyanyurizi na ziriya. Mbega ni bande baburijemwo kino gikorwa c'ububisha? Bo ahubwo mbere yo kuvuga ababiburijemwo turabe ni bande bagomba kubikora. Sivyo. Gushika ubu hariho abantu bagiharira yuko atari agatsiko ka FPR Inkotanyi kashatse kubikora. Mugabo ibimenyamenya byo ramaze gutangwa ni byinshi byaragaragaye. Deja haramaze no kuba mentionné uriya mu sirikare okipete rya colonel wa RDF ujya mu attaché militaire hajya muri Leta z'Ubumwe za Amerika. Haranagaragaye n'ijya modoka ya ambassade batanga ubusobanuro butanafasha vraiment. Nazijya plaque. N'ijya plaque bien sûr ijya modoka ya ambassade. Sinzi ko wakurikanye ubusobanuro bavuga. Ngo bari bagiye ngo bari muri security yande. Ninde muntu w'umudiplomate bashobora kurinda bambaye amamasike kujya banyegeje amafigire yabo ninde? Donc urumva kubatemera ko ari agatsiko ka FPR Inkotanyi kagomba kubikora. Bo ni babandi novuga bafana avegrement. Ibintu by'intambara mu bintu nk'ibi nta fanatisme ibamo. Nuva hakora ama fact. Iyo uvuga ngo sibo mu gihe nawe bagwa ama fact yemeza ko aribo ubwo wewe uburiko uragira. Uburiko urafana ibintu nawe utabuze. Ariko bwana Musesanguzi bari bambaye ama mask, bari bambaye imipira ariko ntivyerekana ngo hari ikimenyetso c'abanyarwanda. Nuko bifobore rero. Oya n'abanyarwanda none ijya modoka ya ambassade yari